Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali ya bersama channel Lejoy Truk ya. Cuaca pada sore hari ini, sore menjelang malam. Angin ya, dan seperti angin puting beliung, petir dan kilatan cahaya ya. Mengerikan ya, anginnya sangat kencang. Angin kencang banget kan. Ini hujan. Kita mau ke pabrik sebelah ya. Wey, angin coy. Hati-hati ya kalau udah ada angin gini. Sangat mengerikan sekali, coy. Ini mah bukan kaleng-kaleng lagi kawan anginnya. Ngeri saya, coy. Ngeri roboh. Saya lihat sini banyak ini ya. Banyak pepohonan tuh. Dan kita kontrol dulu ya. Kontrol dulu ini arang ya, arang kayu, biar nggak ini kita amankan, biar nggak kebakaran kayak kemarin kayak kiremot tuh ya. Oh, sama kiremot bakaran hampir-hampiran. Oh ya, oh, aman ya. Ini bahannya, dan si kuning nggak ada ya, ada OTW. Kita ini ada aktivitas tuh, anginnya kawan. Anginnya mengerikan sekali. Anginnya mengerikan. Oh, dan petir pun ya. Warna mah ngeri ya. Ngeri ya. Ngeri banget. Karena udah hujan ya. Di sana sudah hujan. Kalau orang tua mah nanam apa aja jadi, nggak kayak kita ya. Nah, ini pisang raja ya. Ini pisang raja kawan. Oh, pisang raja, dan anginnya anginnya coy, ngeri banget, anginnya ngeri anginnya. Keras banget, deras, kenceng, anginnya kenceng banget. Wah, oke ya kawan, ngeri nih. Kita cukupin segini dulu aja, soalnya ini anginnya gila bener, mengerikan sekali ya. Anginnya kenceng banget, angin kenceng banget. Tuh ya. Oke, tetap pantengin terus, dan jangan lupa di share ya, biar kita bisa ya, bersilaturahmi, berdendang. Kita lagi nggak jalan. Oke. Jadi kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.